Komisaun Funsaun Públika sei loke teste promosaun ba funsionáriu públiku iha munisípiu hotu iha tinan 2025. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, ba jornalista sira hafoin abertura teste promosaun jerál 2024 iha edifísiu KFP Matadouro, Dili, segunda-feira ne'e. Komisaun Funsaun Públika identifika ona difikuldade hirak ne'ebé funsionáriu sira iha munisípiu hasoru, mak hanesan distánsia, halo funsionáriu sira husi munisípiu dala ruma la partisipa iha teste. No KFP mós konsege identifika iha funsionáriu 6000 mak la partisipa ka la pasa teste promosaun karreira iha sira-nia karreira tomak. Ita iha difikuldade ida, difikuldade ida maka dala ruma ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak iha munisípiu, sira la konsege mai tuir teste. I ita nota katak, depois de prosesu teste ne'e la'o, promosaun ne'e la'o, até ohin ita iha por volta de 6000 funsionárius maka ou la tuir, la partisipa, ou nunka pasa iha sira-nia karreira tomak. Entaun, ita nota katak, dala ruma mós, problema ne'e problema distánsia. Tanba ne'e mak hahú husi tinan ne'e, pela primeira vez ita halo pilotu ida, ita halo teste ne'e ba ona munisípiu, i ita hahú uluk husi RAEOA. Ita-nia preparasaun sei kontinua, parese ke tinan oin sira-ne'e ita sei bele loke ba munisípiu sira hotu. Por enkuantu ba tinan ne'e ita hahú uluk husi RAEOA. Entaun, ita halo teste ne'e iha RAEOA, ba partisipante sira ne'ebé mak funsionáriu sira ne'ebé mak RAEOA, i tanba ne'e mak sira la presiza atu mai iha Dili, ita mak bá de'it. Karik iha posibilidade tomak, tinan oin sira-ne'e ita bele loke, prontu. Se la konsege ba munisípiu, ita bele por rejionál. Por ezemplu, ita tau ida iha parte leste, ida parte súl, ida parte oeste, i funsionáriu sira bele besik liután, hodi mai tuir. Públiku hotu-hotu, funsionáriu permanente hotu-hotu, hahú husi grau G ba to'o grau B. Entaun, husi grau, sira ne'ebé mak grau B hakarak ba A, sira ne'ebé mak grau D hakarak ba C, ou C ba B, sira ne'ebé mak grau E ba D, no et cetera. Ne'ebé, hotu-hotu, hotu-hotu ne'ebé mak funsionáriu públiku. No hahú fulan Dezembru tinan ne'e, Komisaun Funsaun Públika sei halo pilotu ba dahuluk, halo teste iha RAEOA, atu nune'e funsionáriu sira labele mai partisipa iha Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.